na veisibasaga. Sa yawa. Ue, ue, o na veisibasaga. Sa yawa. Sa vatu na ena mata, tagi ni vala, se tolu se vava yacana. Oda mai da ali, ue, sa gasagasa. Ira gone mo qai nanuma tou vanua. O na qai une a logota ina mai muri. Owe, owe, o na veisibasaga. Sa yawa. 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 Ena Viti FM, na gauna ni sivi toka vei keda na 4 ena 27 na miniti, wase tiko ni gauna ni veiqaravi, sa i koya na Vakadromu Siga. Ia, daru sa donumaka tale ga na gauna ni veinanumi ena sere, ena vuku ni Suru na Belo, ena vuku ni veitokoni nei Total Fiji, Total Excellium, New Formula vei keda ena yakavi ni siga Moniti edaidai. Vakabula tu mada ga yani vei Waqavanua Suliano, ka vaka tale ga kina vei Sailasa Nukuatalai, dova toka mai Nadi, ka vaka tale ga kina ratou sega ni ratou nanumi kina, ratou sega ni guilecavi kina na ilawalawa mai Nasai, o ira mai Kadavu, mai Lomati kei Nadi, era dova toka mai ena yakavi vinaka nikua. Vagolei tale tu ga yani na vakanuinui vinaka, vakabula tiko yani vei Cameri Masi, ka vaka kina vei Setefano Kilai, sega ni guilecavi kina vei Mere yani Belena, vagolei toka mai na vakanuinui vinaka mai Taveuni ena yakavi vinaka edaidai. Ka vaka tale ga kina vagolei na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai na loma ni basi, dina ni sa mai cava tale tu na donumaki tiko na gauna ni suka ni cakacaka ena vuku ni noda veisemati voli toka mai ena yakavi vinaka nikua. Ka levu vei keda da dau nanamaki mai ena porokaramu qoka ni Suru na Belo ena vuku ni veitokoni nei Total Fiji, Total Excellium, New Formula vei keda oya mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Vei kemuni na wekada, vaka tale ga kina vei kemuni na draiva o ni dova toka mai ena wase ni gauna vakarautaki, vakauteni na vakabula kei na vakanuinui vinaka, ka vaka tale ga kina vakabula tiko yani vei Samuela Seru, dova toka mai Naselai, ka sega ni guilecavi kina vei Senimelia Tuisauau, eratou dova toka mai na koro mai na Matakula, mai na Baravi kei Nadroga ena yakavi ni siga Moniti nikua. Ia qo na kena ikavou, The Gang featuring Paradise Roots. Rogoci ena Viti FM. Ni ko kauta na yaloqu nei lewa. Sega tale niu lomaloma rua. Na yacaqu me sa nomu vakadua, leivuna mo mai noqu. the best music. Yeah, I love music. Viti FM, kamica qai kaci. Ena Viti FM, wase tiko ni gauna ni veiqaravi, sa i koya na Vakadromu Siga ka daru donumaka tale tu ga qo ka na gauna ni Suru na Beloya na nodaru veinanumi ena sere. Ena yakavi vinaka nikua ena vuku tiko ga ni veitokoni nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Vakabula tiko mada ga yani vei iratou na veiwekani eratou dua vata toka mai ena yakavi vinaka nikua. Eratou sema toka mai qoka. Qoka vei iratou na veiwekani eratou dua vata toka mai, vei ira kece sara na cauravou eratou dua vata toka mai na obo. Era vavarau tiko ena bose ena yakavi qoka ena vu ni nodra veitalanoa ena caka tiko ena mata ena Job Nature, vabibi vei ira na veiliutaki maqosa nei tavale Tuma. Ka vaka tale ga kina vei Nems ko mai Vuni Vesilevu, e Namoli mai Lautoka, ena yakavi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka vagolei tale ga vei iratou na sema toka qoka mai Palm Island, mai Queensland, vei Meme, ka sega ni guilecavi kina vei John Rambo. Ratou dua vata toka mai ena siga vinaka nikua, ka vaka tale ga kina vei Vuate Taletawa. Vakanuinui vinaka vagolei toka yani Muane mai Kadavu, vei Paula Seruvatu vata kei Tevita Rauca, sega ni guilecavi kina vei Sepesa Rauca, ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani vei Koresi, dua vata toka qoka mai Natabua mai Lautoka, vagolei tiko yani na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua, ka vaka tale ga kina vei Lewa Debalevu, Loloma, vagolei toka yani na vakanuinui vinaka ena toba ko Lomaloma mai Vanuabalavu. Sa malo, e? Vagolei tale tu ga yani na vakanuinui vinaka vei iratou na veiwekani sema toka qoka mai Savusavu, vei Peni Nakan, sega ni guilecava tale ga kina vei Mereani Belena, ratou dua vata toka qoka mai Waivaka mai Namosi, na matavuvale ka sega ni guilecavi vei Timoci kei Joelin, vakanuinui vinaka vagolei toka mai Taveuni ena yakavi vinaka nikua. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada. O ni dau nanamaki toka mai ena vuku ni veinanumi ena Suru na Belo ena vuku ni veitokoni nei Total Fiji, Total Excellium New Formula, ena yakavi vinaka edaidai. Vo toka vei keda e 25 na miniti me 5 na kaloko. Wase tiko ni gauna ni veiqaravi, sa i koya na Vakadromu Siga.